Oui, fidèles auditeurs, bien-aimés frères et sœurs et chers amis. Eyo, bateleji baswibwa, bana betu bananga ba balume ne ba bakaji, ne balunda bananga. Je vous salue, je vous salue cordialement dans le saint nom et précieux nom du Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Ndi nwela bonso bwenu moyo mu dina dia tshijila dia Mukalenga ne Musungi wetu Yesu Kristo. À vous tous qui êtes à Dimbelenge. Nwenu bonso badi bikala basombela ku Dimbelenge dia Bidwayi. À vous tous qui êtes à Luebo. Nwenu bonso basombela ku Luebo. À vous tous qui êtes à Dilonga ou à Bilomba. Nwenu bonso basangibwa ku Bilomba nansha ku Dilonga. À vous tous qui êtes à Tshimbulu ou à Dibaya. Nwenu bonso badi basangibwa ku Tshimbulu ne ku Dibaya. À vous tous qui êtes à Luiza. Nwenu bonso badi basangibwa ku Luiza. À Tshikapa. Badi ku Tshikapa. À Kabeya Kamwanga. Aba bonso badi bikala ku Kabeya Kamwanga. À Ngandajika. Badi bikala ku Ngandajika. Et aussi loin que cette radio nous amène. Ne bonso basangibwa miaba yonso idi meyi a bisanji a mwa kufika. Nous vous saluons cordialement au nom du Seigneur Jésus-Christ. Tudi tunwela bonso bwenu moyo mu dina dia mushinga mukole dia Mukalenga Musungi Yesu Kristo. Et recevez aussi les salutations de plusieurs frères. Ne tunwela kabidi mioyo mikale yumbukila kudi bana benu ba balume ba bungi. Qui suivent aussi l'émission après vous. Badi bikala bateleja bia bundongamu ewu kunyima kwa yimana kuyishibwa petu apa. Que ce soit ceux qui sont à Goma ou au Rwanda. Nansha badi basangibwa ku Goma, nansha mu Rwanda. En Allemagne. Badi basangibwa mu Allemagne. En France. Badi basangibwa mu France. Au Canada. Badi basangibwa ku Canada. Aux États-Unis. Badi basangibwa ku matunga a Amérique. Et en Belgique. Ne basangibwa mu Belgique. À Kinshasa. Badi basangibwa ku Kinshasa. À Kwilu. Badi basangibwa ku Kwilu. Dans le Grand Katanga. Nansha badi mu Katanga munene. Et en Zambie. Ne badi basangibwa mu Zambie. Tous vous ont salué cordialement dans le saint précieux nom du Seigneur Jésus-Christ. Bonso abo bakunwele bonso bwenu moyo mu dina dia tshijila dia mushinga mukole dia Mukalenga Musungi Yesu Kristo. Oui, nous prenons part à ce dernier appel. Eyo, tudi bietu bapeta muaba ku dibikila edi dia ndekelu. Parce que le Seigneur a dit dans Matthieu 24, verset 14. Bwalu mu Matayi 24, kanungu ka 14, Mukalenga utu mwamba ne. Cette bonne nouvelle ou ce message du salut de Dieu. Utu mwamba ne lumu luimpe elu, anyi mukenji wa lupandu lwa Nzambi. Sera prêché dans le monde entier. Neuyishibwa mu buloba bujima. Pour servir de témoignage. Bwa tshikale bu mudi bujadiki. À toutes les nations. Kudi bukwa bisamba ne matunga onso. Alors viendra la fin. Ke diba adi ndekelu neyenzeka. Nous sommes conscients et nous constatons que Dieu ouvre les portes et il ouvre le cœur dans toutes les langues, dans tous les peuples et dans toutes les races. Ne tudi batuishibwa ne Nzambi udi wenda ukangula bibi, ne ukangula mitshima ya bantu mu bisamba bionso, mu muakulu wonso, mu bukwa bantu bonso, ne bukwa mekala a bantu bonso. Et dans tous les peuples, le Seigneur confirme que le retour du Seigneur est imminent. Ne mu bukwa bantu bonso, Mukalenga nyeye wenda ujadika bwa se dialukila dienda dikadi pabuipi menemene. C'est pourquoi partout on doit écouter le même évangile, le même son tel que cela était sorti dans sa forme originale. Bwalu kayi, bwalu bu muaba wonso badi ne tshia kuteleja lumu luimpe lua momumue, anu mungongo wa lumu luimpe umue awu, bu muakadi lutelejibua mu matuku abu a bangabanga, mu ngikadilu walu wa bangabanga. Et en rapport avec la fin, bwa bitangila ndekelu. L'apôtre Pierre pouvait dire dans son premier épître, mupostolo Petelo uvua wakula mu mukanda wende wa kumpala udi ufundila ekeleziya. Il dira que la fin de toutes choses est proche. Uvua wakula wamba ne ndekelu wa bionso ukadi musemene pabuipi. C'est dans 1 Pierre chapitre 4 au verset 7. Bwalu ebu budi bwamba mu Petelo wa kamue chapitre 4 ku kanungu ka 7. Et comme la fin de toutes choses est proche, bu mukadi ndekelu wa bionso mumane kusemena pabuipi. Et l'attitude que nous devons avoir, ne ngikadilu utudi ne tshia kuikala nende. C'est donc, soyez sages et sobres pour vaquer à la prière. Ngwa se tuikale ba meji ne bantu bimana bimpe bwa kudifila ku disambila. Non simplement Pierre a parlé de la fin de toutes choses est proche. Kabiena amu ne Petelo wakakula bwa ne ndekelu wa bionso ukadi pabuipi. Ici dans Jacques au chapitre 5 aussi, nous pouvons lire. Nansha mu Yakobo chapitre 5 emu, tuetu babala kabidi. À partir du verset 7. Kuangatshila ku kanungu ka 7. Soyez donc patients, frères, jusqu'au retour du Seigneur. Badi bafunda bamba ne nanku bana betu, ikalayi ne dindila ne lutulu, too ne ku diba dikala Mukalenge mua kualukila. Et au verset verset 8, Ne ku kanungu ka 8. Vous aussi, soyez patients. Udi wamba ne, nansha nwenu bienu, ikalayi ne dindila. Affermissez vos cœurs. Kankamikayi mioyo yenu. Car l'avènement ou le retour du Seigneur est proche. Bwalu bwa dialukila dia Mukalenga dikadi pabwipi. Le retour du Seigneur étant proche. Dialukila dia Mukalenga dimane kwikala pabwipi. Et la fin est proche. Ne ndekelu wa bionso mumane kwikala pabwipi. Nous devons être prêts pour aller rencontrer notre Seigneur. Bikengela tusanganyibwe pabwipi bwa kuya kusambakana ne Mukalenga wetu. Et ainsi, déjà dans l'Ancien Testament, il était annoncé. Kinanku kwangatshila mene mu tshiovo tshia kale, bakavwa bamba meyi aa. Dans Ésaïe au chapitre 61, Mu Yeshayi 61. Il est écrit au verset 2. Ku kanungu kibidi mbafunda mushindu eu. Ésaïe 61 au verset 2. Yeshayi 61 kanungu kibidi. Pour publier une année de grâce du Seigneur. Mukalenga muntuma bwa mema kukobola tshidimu tshia ngasa wa Mukalenga. L'année de grâce du Seigneur, c'est le jour du salut. Tshidimu tshia ngasa wa Mukalenga mbwena kwamba ne, ndituku dia lupandu. Et ici, j'aimerais faire remarquer ceci à tous les auditeurs. Nanku mu bwalu ebu ndi muswa kuleja badi bateleja bonso bwalu ebu. Et toutes les personnes de bonne foi. Ne bantu bonso badi mitshima yabu mikale miololoka. Et qui ont dans leur cœur l'amour de la vérité. Ne badi munda mwabu anyi mu mutshima wabu muikale musanganyibwe dinanga dia bulelela. Regardez dans le verset 2 comment c'est stipulé. Teleja, tangila numone mu kanungu kibidi ne bwalu ebu mbabwamba munyi. Ésaïe 61, verset 2. Tudi mu Yeshayi 61, ku kanungu kibidi. Pour publier une année de grâce du Seigneur. Bwa mema kukobola, anyi kwamba tshidimu tshia ngasa wa Mukalenga. Virgule. Bela kakoselu. Et un jour de vengeance de notre Dieu. Ne balwe kwakula bamba kabidi ne dituku dia disombola dia Nzambi wetu. Tout dans la même phrase est dit. Mone anu mu tshiambilu tshimue, ne mu mvese umue awu, bamba mu malu onso. Or, il y a un grand écart entre l'année de grâce et le jour de vengeance. Pabi, kudi dishilangana anyi ntanta mula pankatshi pa tshidimu tshia ngasa ne dituku dia disombola dia Mukalenga. C'est pourquoi notre Seigneur, dans son ministère ici sur la terre, Ki bwalu kayi Mukalenga wetu Yezu, diba divwaye mu mudimu wende wa bwambi pa buloba apa. Dans Luc au chapitre 4, Mu Luka chapitre 4. Nous trouvons écrit à partir du verset 17. Ku kanungu ka 17 tusangana bafunda bwalu ebu. Et on lui remit le livre du prophète Ésaïe. Bafunda bamba ne bakalwa kumupesha mukanda muvunga wakadi mufunda kudi muprofete Yeshaya. L'ayant déroulé, Mukalenga mumane kukangula mukanda eu. Il trouva l'endroit où il était écrit. Yeye kusangana mu mukanda eu mwaba wakadi bafunda ne: L'Esprit du Seigneur est sur moi. Nyuma wa Mukalenga mungikile meme. Parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Bwalu bwa wakungela manyi bwa meme kwambila bapele lumu lwimpe. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. Wakuntuma bwa ne meme mone mwa kondopa badi mitshima yabu mikale mibozeka. Pour proclamer aux captifs la délivrance. Bwa meme kwambila badi bikale bakwatshibwe mu bupika bwa ne sulukayi. Et aux aveugles le recouvrement de la vue. Ne kwambila badi mpofu bwa ne batabala. Pour renvoyer libres les opprimés. Bwa kumona mwa kupingaja ku mabu bantu bakadi bakengesha kadi bikale badilekelele. Ouvrez vos oreilles, ouvrez vos cœurs. Badi banteleje, kangulayi mioyo yenu, tabalayi. Pour publier une année de grâce du Seigneur. Mukalenga muntuma bwa meme kukobola tshidimu tshia ngasa wa Mukalenga. Là, il n'a pas mis une virgule, il y a un point. Apu, kabena bateka kakoselu to, mbatwa mu tshitudilu. Parce qu'il ne devait pas continuer comme nous l'avons lu dans Ésaïe 61. Bwalu Mukalenga kavwa mwa kutungunuka ne bwalu bu mutudi babisangana babitele mu Yeshaya 61 to. Il n'a lu que la partie qui concernait ce temps. Mukalenga wakabala mu tshitupa tshia mvese tshivwa tshikale tshitangile bwalu bwakadi mulwe bwa kwenza bwa mu tshikondo atshi. Et nous remercions le Seigneur pour le jour de grâce, pour le jour du salut. Nanku tudi twela Mukalenga twasakidila bwa dituku dia ngasa, bwa bwalu bwa dituku dia lupandu. Et partout où, en ce moment, l'évangile est prêché dans sa forme originelle, Ne mwaba wonso udi bayisha lumu lwimpe lwikale mu ngikadilu wakadi lubangabanga. Les malades doivent recevoir leur guérison au nom du Seigneur Jésus-Christ. Mu dina dia Yezu Kristo, badi basama badi ne tshia kupeta londapu lwabu. Les cœurs brisés par des situations de la vie doivent être guéris. Mitshima idi mikale mibozeka ku malu adi mikale akwata bantu, mitshima idi ne tshia kondapibwa. Recevez cela cela dans la foi et louez le Seigneur pour la guérison. Akidilayi bwalu ebu ku ditabuja ne tumbishayi Mukelenge bwa londapu ludi unupesha. Peu importe la situation qui a brisé ton cœur. Nansha bwalu budi bwikale busunsula moyo webe bwikale bwa mushindu kayi. Que la parole que nous vous annonçons puisse être une consolation pour vous. Diyi ditutu tunwambila dikale busambi bwenu. Et pour proclamer aux captifs la délivrance. Ne bwa kwambila badi bikale bakwata mu nkanu disuluka diabu. Tous ceux qui ont souffert, captifs, dans la drogue, dans l'ivrognerie, dans la prostitution, recevez votre délivrance au nom du Seigneur Jésus-Christ. Nwenu bonso bakakwatshibwa mu bupika kudi mfwanka wa tshimpatu, mu dinwa dikwatshika dia maluvu, mu bwenzavi kampanda bonso, angidilayi disuluka dienu mu dina dia Yezu Kristu. Non simplement le Seigneur pardonne nos péchés, il guérit notre âme, il nous délivre de toute captivité du méchant. Kabiena amu ne Mukelenge udi mwikale utusulula ku mibi yetu, usulula musuka wetu, kadi udi utumbusha kabidi ku bupika bonso bwakatukwata nabu kudi muntu mubi. Jésus-Christ n'est pas une théorie, la proclamation de l'évangile n'est pas simplement une théorie, c'est une démonstration de l'esprit et une expérience que vous devez vivre si vous le croyez de tout votre cœur. Yezu Kristu ki mbwalu bwa bavionke ku mishiku to. Anyi bwalu bwa dibikudibwa, anyi bwalu bwa lumu lwimpe, ki mbwalu bwa kwamba anu ku mishiku to. Mbwalu bwa dilejibwa patoka dia Nyuma wa Tshijila, budi ne tshia kulabula. Vous devez faire cette expérience réelle. Bikengela ne dilabula diebe edi dikale dia mu bulelela. De la régénération intérieure. Dia se wakamana kufukuludibwa munda mwebe. Comme dans Actes chapitre 2. Bu mudi babiamba mu Bienzedi chapitre 2. Ils ont entendu la proclamation de l'évangile. Bobo bantu abu bakumvwa kwamba kwa lumu lwimpe. Leur tête n'était pas touchée, mais leur cœur était touché. Tshiakalengibwa ki mitu yabu to, tshiakalengibwa mioyo yabu. Et ils ont posé la question à Pierre. Mioyo yabu imane kulengibwa, bakele Petelo dikonka. Qu'allons-nous faire ? Twenze tshinyi? Maintenant que nos cœurs sont touchés, qu'est-ce que nous allons maintenant faire ? Mitshima yetu nyoyo yakumana kulengibwa, twenze tshinyi? Et il a donné trois choses en une. Nyeye kubambila malu asatu enzeka mu bwalu bumue. Il dit, repentez-vous. Kubambilaye ne, nyingalalayi. Faites-vous baptiser au nom du Seigneur Jésus-Christ. Nudilekele banutambwishe mu dina dia Mukelenge Yezu Kristu. Par immersion. Bikale banwina mu mayi. Et vous recevrez le don du Saint-Esprit. Apu nenupete kupa kwa Nyuma Mwimpe. Repentance. Kanyinganyinga. Baptême d'eau. Ntambu ya mu mayi. Baptême du Saint-Esprit. Ntambu ya Nyuma Mwimpe. Sont des expériences pour tous les vrais croyants bibliques. Malabula malelela adibu ne mwa kwenza kudi bena kwitabuja bonso balelela ba mu mukanda wa Nzambi. Ce dernier message biblique est annoncé jusqu'aux confins de la terre pour que les croyants en Dieu expérimentent ces trois choses. Mukenji wa ndekelu wa mu mukanda wa Nzambi udi uyishibwa bwa ne bena kwitabuja balelela badi bitabuja Nzambi balabule malu asatu aa. Et revenons dans Luc chapitre 4. Twalukilayi tumone mu bidi biamba mu Luka chapitre 4. Au verset 20 maintenant. Mpindiewu tudi ku kanungu ka 20. Ensuite, il roula le livre. Kunyima Mukalenga kuvungaye mukanda. Il le remit au serviteur. Yeye kuupeshaye mwena mudimu. Et il s'assit. Ne kuyaye kusomba. Tous ceux qui se trouvaient dans la synagogue Bantu bonso bakadi mu sunangonga avaient les regards fixés sur lui. Bakashala ne mesu mashala mamutangila yeye. Alors il commença à leur dire, Ki kutuadijaye kubambila ne, Aujourd'hui, lelu wa ba lelu, cette parole de l'Écriture diyi edi diamba mu mufundu que vous venez d'entendre dinwakufuma ku kumvwa edi est accomplie. diakukumbana. Le jour de grâce commençait déjà. Ne dituku dia ngasa diakatuadija popwapu. Comme cela déjà avait été annoncé dans le psaume 118, Mukabu bwalu bumana kwamba mu musambu wa 118. Au verset 23, Tubale ku kanungu ka 23. Le psalmiste avait déjà chanté. Mwimbi wa musambu kamana kwimba katshia kokwaku. Psaume 118, versets 23 et 24. Mu musambu wa 118, kanungu ka 23, ka 24. C'est du Seigneur que cela est venu. Bamba ne bwalu ebu mbulwile kudi Mukalenge. C'est un prodige à nos yeux. Tshikale bwalu bwa dikema ku mesu etu. C'est ici la journée que le Seigneur a faite. Ni etshi edi dituku edi didi Mukalenge mwenza. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Dituku edi dikale dietu twetu dituku dia kutwa tshianga ne kutwa mimwemwe. Oh Seigneur, Oh Mukalenge. Accorde le salut. Mukalenge fila lupandu. Oui, que le Seigneur accorde le salut à ton âme. Eyo, Mukalenge afile lupandu kudi musuka webe. C'est un salut éternel. Lupandu Mukalenge ufila lwa tshiendelele. C'est un salut complet. Lupandu mu kabujima. Jusqu'à ce que nos corps seront transmués. Too ne diba dikala mibidi yetu mwa kushintuluka. Ainsi, ceux qui comprennent ce que les Écritures disent, Nanku bantu badi bumvua bimpe bidi mifundu minsantu miamba. Ils doivent comprendre que le jour de grâce arrive à sa fin. Badi ne tshia kumvua bimpe bwa se, dituku dia ngasa dikadi difika ku ndekelu kuadi. Quand Paul avait pris dans 2 Corinthiens chapitre 6, Paul mwangata mufundu eu mu Kolinto muibidi chapitre 6. Au verset 2, Ku kanungu kibidi. Reprenant ce qui est écrit dans Ésaïe 49, verset 8. Mwikale wambulula tshikabo tshiamba mu Yeshaya 46 kanungu ka 8. Au temps favorable, je t'ai exaucé. Mwaba wakadi bamba bwa se, mu dituku diakanyina, nakakuandamuna. Au jour du salut, je t'ai secouru. Mu dituku dia lupandu, nakakumvwila. Voici maintenant le temps favorable. Mpindie tshikondo tshiakanyina ntshiotshi etshi. Voici maintenant le jour du salut. Mpindie dituku dia lupandu. Toute la période du Nouveau Testament est appelée jour du salut. Mupolo wonso wa tshikondo tshibabu tshipiatshipia, badi baubikila ne tshikondo dituku dia lupandu. Toute la période du Nouveau Testament est appelée temps favorable. Mupolo wonso wa tshibabu tshipiatshipia badi baubikila ne tshikondo tshiakanyina. Où les pécheurs repentants reçoivent leur pardon. Mu tshikondo tshidi bangenza mibi badi bikala banyingalala bapeta dia luse ku mpekatu yabo. Où le malade est guéri. Mu tshikondo tshia badi basama bondapibwa. Où le captif est délivré. Mu tshikondo tshia badi bikala mu maloko basuluka. Où ceux qui sont sauvés reçoivent l'Esprit qui avait été promis. Mu tshikondo tshidi aba bakamana kusungidibwa bapeta nyuma wakadi mubalaya. Depuis que le ciel s'était ouvert dans Actes chapitre 2 pour faire répandre le Saint-Esprit sur les rachetés. Katshia diulu diakanguka mu Bienzedi chapitre 2 bwa kumona mwa kupwekesha nyuma mwimpe pa bapikula. Le ciel n'a jamais encore été refermé. Diulu diakakanguka katshia mu Bienzedi adi. Depuis ce temps jusqu'à ce jour. Kwangatshila katshia ku tshikondo atshi too ne patudi tuakula. Tu acceptes l'évangile. We mwitabuje lumu lwimpe. Tu te repens. Munyingalala. Tu te fais baptiser dans l'eau. Udilekele bakutambwishe mu mayi. Jésus doit te baptiser du Saint-Esprit promis. Yezu mwenzejibwe bwa kukutambwisha ne nyuma mwimpe mulaya. Et par le baptême du Saint-Esprit. Ku nyuma mwimpe, ku ntambu ya nyuma mwimpe mulaya. 1 Corinthiens chapitre 12. Bilondeshile Kolinto wa kabidi chapitre 12. Au verset 13. Ku kanungu ka 13. Il est écrit. Badi bafunda nunku. Nous avons tous en effet été baptisés dans un seul esprit. Pa kwamba twetu bonso twakatambwishibwa mu nyuma umwa. Pour former un seul corps. Bwa ne twetu tumone mwa kwenza mubidi umwa. Soit juif, soit grec. Nansha bena Yuda, nansha bena Ngelika. Soit esclave, soit libre. Nansha badi bapika, nansha badikadila. Et nous avons tous été abreuvés d'un même esprit. Ne twetu bonso bwetu twakanwishibwa ku nyuma umwe eu. Ainsi, le corps n'est pas un seul membre. Ke bwa nanku awu, mubidi kawena tshidimba tshimwe nkayatshi. Mais il est formé de plusieurs membres. Mubidi mwenza ne bidimba bia bungi. Et arrivé au verset 18, Ne patudi tufika ku kanungu ka 18. De 1 Corinthiens chapitre 12. Mu Kolinto wa kamu 12. Maintenant, Bamba ne mpindieu. Dieu, Nzambi. Pas un homme, pas un synode, mais Dieu. Mwaba eu ki mbamba ne tshipangu tshia bakulu, ki mbamba ne pasteur wa nguya anyi muntu kampanda to. Dieu a placé chacun des membres. Kadi mbamba ne Nzambi ngwakateka tshidimba ne tshidimba. Dans le corps. Mu mubidi. Pas dans les corps. Ki mu mibidi to. Mais dans le corps. Nzambi ngwakateka tshidimba ne tshidimba mu mubidi. Comme il a voulu. Mu mubidi umwe tshianana. Mutshiteka bu mubwakabiswa yeye. Laisse-toi être inséré dans le corps de Christ selon la volonté de Dieu. Wewe dilekele bakufinyika mu mubidi wa Kilisto, bilondeshele mwakaswa Nzambi anyi mudi Nzambi muswe. Et au verset 28, Ku kanungu ka 28. Et Dieu, encore Dieu, Mbamba kabidi ne Nzambi. A établi dans l'église. Mwakateka anyi wakateka mu ekelezia. Pas dans les églises. Ki Nzambi muteke mu maekeleziya mu tshibungi. Il n'y a qu'une seule église. Bwalu ekeleziya udi anu umwe. Pour laquelle Jésus est mort sur le bois de Golgotha. Wa bwenu udi Yezu mufwile ku mutshi wa ku Golgotha. Et nous devons faire partie de cette église. Nanku twetu tudi mu tshia kwikala ba mu ekeleziya amu. Qui est dans le programme de Dieu. Ekeleziya usanganyibwa mu bulongolodi bwa Nzambi. Selon la volonté de Dieu. Udi mu Bikale bilondeshele diswa dia Nzambi. Et qui croient les promesses de Dieu. Ekelezia udi mwitabuje milayi ya Nzambi. Dans l'église de Dieu. Mu ekelezia wa Nzambi. Dieu, le propriétaire de l'église, yeye Nzambi nkayende mwena ekelezia, a établi. Wakatekamu. Pas que les gens se sont établis, mais lui a établi. Ki mbantu baditekamu to. Kadi Nzambi ngwakateka mu ekelezia eu. Premièrement, des apôtres. Mu mulongo wa kumpala bapostolo. Secondement, les prophètes. Mu mulongo mwibidi baprofete. Troisièmement, des docteurs. Mu mulongo mwisatu balongeshi ba di dia Nzambi. C'est Dieu qui place les ministères dans son église. Nzambi ngudi uteka midimu ya bwambi mu ekelezia wende. Ainsi, les véritables ministères. Nanku awu, midimu ya bwambi milelela. Venus ou établis par Dieu. Midimu ya bwambi milelela mikalile kudi Nzambi, anyi miteka kudi Nzambi. Ça ne travaille pas pour les dénominations, ça travaille pour l'église rachetée qui attend le retour de Christ. Kayena ikwata mudimu bwa malongolodi a ma ekelezia to, idi ikwata mudimu bwa ekelezia wa Yezu Kristu. C'est comme ça que cela est écrit. Ki mudi babifunda. C'est comme cela que nous devons le vivre. Ki mutudi ne tshia kumona malu a enzeka. Dans ce temps de grâce où l'église est rachetée, mu tshikondo etshi tshia ngasa tshidi ekelezia muikale mupikula, Dieu a établi différents ministères. Nzambi wakateka mu mudimu midimu ya bwambi mishilashilangane. Et comme cela est écrit dans Éphésiens chapitre 4, bu mudi bwalu buikale bufunda mu Efeso chapitre 4, à partir du verset 11, kwangatshila ku kanunga ka 11. Et il a donné les uns comme apôtres, Nzambi ngwakapesha bamue bwa bikale bu bapostolo, les autres comme prophètes, bakuabu bu baprofete, les autres comme évangélistes, bakuabu mudi batangidiki, les autres comme pasteurs et docteurs. Bakuabu mudi badishi ne balongeshi ba di dia Nzambi. Verset 12. Ku kanunga ka 12. Pour le perfectionnement des saints. Bateka bwa tshinganyi? Bateka bwa dipwangajibwa dia bansantu. En vue de l'œuvre du ministère. Bwa mudimu wa bwambi. Et de l'édification du corps de Christ. Ne bwa dibakibwa dia mubidi wa Kristo. Jusqu'à ce que too ne nous soyons tous, tous parvenus à l'unité de la foi. Too ne patuikale bonso bwetu bafika ku bobumue bwa ditabuja. Et la connaissance du Fils de Dieu. Ku dimanya dia Mwana wa Nzambi. Pas la connaissance de la tête, mais la connaissance du Fils de Dieu. Ki ku dimanya dia mu mutu, dimanya dia tshianana to, ne dimanya dia Mwana wa Nzambi. Qui est donnée par la révélation de Dieu. Mwana wa Nzambi udi muikale ufidibwa ku dibulula dia Nzambi. Parce que tout dans l'église de Dieu et dans le royaume de Dieu, nous l'acquérons par révélation divine. Bualu bua tshionso mu bukalenge bua Nzambi, nansha mu ekelezia wa Nzambi, tudi tshipetela anu ku dibulula dilwile kudi Nzambi. Et comme dans l'église, il n'y a que la vérité qui doit être prêchée et proclamée. Bu mudi mu ekelezia tshidi ntshia kuyishibua tshidi anu bulelela ki budi ntshia kuambila bantu. Comme cela est écrit dans 1 Timothée 3, verset 15. Mwakabiamba mu Timote wa kamue chapitre 3, kanunga ka 15. Afin que tu saches comment il faut se conduire dans la maison de Dieu. Bambile Timote bua ne wewe kumanya mushindu wa kuenza malu mu nzubu wa Nzambi. Qui est l'église du Dieu vivant. Nzubu wa Nzambi udi muikale ekelezia wa Nzambi udi ne muoyo. La colonne et l'appui de la vérité. Udi muikale dikunji ne tshieyemenu tshia bulelela. Comme l'église ne doit soutenir que la vérité. Bu mudi ekelezia tshidi ne tshia kuashisha tshidi anu bulelela. Ici, dans Éphésiens chapitre 4, mu Efeso chapitre 4, au verset 15, il est dit, kanunga ka 15 mbamba ne, confessant la vérité dans l'amour. Bikale tuenda tuamba bulelela, tujikula bulelela mu dinanga. Cette vérité, nous vous la proclamons dans l'amour de Dieu. Bulelela tuikale tunujikwila bu mu dinanga dia Nzambi. Et comme il est écrit dans 2 Thessaloniciens chapitre 2, mudi babiamba mu Tesalonike muibidi, tshitupa tshibidi kanunga. Chapitre 2. Tesalonike muibidi, chapitre 2. Il est écrit ceci. Bafunda mushindu eu. À tous ceux qui n'aiment pas la vérité. Bafunda bamba kudi aba bonso badi kabayi bananga bulelela. Au verset 12. Kanunga ka 12. Tous ceux qui n'ont pas cru à la vérité. Bamba ne aba bonso bakabenga kuitabuja bulelela. Et qui ont pris plaisir à l'injustice. Ne bakasankila mu malu mabi. Qu'ils soient condamnés. Abo bikale bapishibwa. Et tous ceux qui n'ont pas l'amour de la vérité. Ne aba bonso badi kabayi ne dinanga dia bulelela. Il est écrit ceci. Bafunda nunku eu. Au verset 10. Kanunga ka 10. Avec toutes les séductions de l'iniquité. Wenza malu au ne diseshisha dionso dia buenzavi. Pour ceux qui périssent. Bua bantu badi bajimina. Parce qu'ils n'ont pas reçu l'amour de la vérité pour être sauvés. Bualu bua bobo kabakapeta dinanga dia bulele bwa ne basungidibwe. Que Dieu vous accorde dans votre cœur l'amour de la vérité pour être sauvé. Mu moyo wenu Nzambi anupeshe dinanga dia bulele bwa ne nusungidibwe. Mais si vous résistez à la vérité, kadi binwatwile bulele nkanana, c'est une puissance ou une énergie d'égarement qui vous sera donnée. Apu nenupete bukole bwa dipambuka. Vous continuerez à être pieux comme Caïn. Nenutungunuka mu numweneka ne bwimpe bwa ku meso bwa bwena bwakadi nabu Kaina. Il chantait, il offrait aussi les offrandes. Wakadi wimba misambu, ulambula ne milambu. Ça ne veut rien dire. Atshi ki mbwalu to. Même les pharisiens au temps de notre Seigneur continuaient à chanter. Nansha ba Pharisiens biabo, mu tshikondo tshia Mukelenge wetu Yezu babwine moyo, babuya benda batungunuka ne kwimba misambu. Mais comme ils ont rejeté la vérité, kadi mukabo bamane kubenga bulelela, la puissante énergie d'égarement leur a été donnée. Bukole bwa dipambuka bwakalwa kudibu. Et le désastre est venu plus tard. Ne kabutu kakalwa kubakwata kunyima. Maintenant que le jour de grâce, le jour du salut arrive à sa fin. Nanku muka dituku dia ndekelu, excusez-moi, dituku dia ngasa, dituku dia lupandu, didi ditangila ku ndekelu. Et après ce jour doit venir le jour du Seigneur qui est un jour de colère. Ne kunyima kwa dituku dia ngasa etshi tshilonda ndituku dia Mukalenge, didi dikala dituku dia tshiji. Comme il est écrit dans Ésaïe 61 où nous avions commencé. Mudi bwala bwikale bufunda mu Yeshaya 61, kutubabangishila. Il parle du jour du salut. Mukalenge wakula bwa dituku dia lupandu. Et il parle aussi du jour de colère. Kulwa kwakula kwa dituku dia disombwela, dituku dia tshiji. Et ce jour de colère, dituku dia tshiji, non simplement Ésaïe en a parlé dans son chapitre 61. Kabiena amu ne Yeshaya nkayende udi mubiakule mu tshitupa tshiandi tshia mukanda tshia 61. Mais nous lisons dans le dernier chapitre de l'Ancien Testament. Patudi tubala kabidi mu tshitupa tshia mukanda tshia ndekelu tshia tshiovo tshia kale. Au verset 1. Mu verset wa kumpala. Malachie 4, verset 1. Bali mu Malaki chapitre wa 4, kanu ka kumpala. Car voici le jour vient. Bwalu mbafwile bamone, monayi dituku dilwalwa. Ardent comme une fournaise. Dikale diosha bu mutu tshikutu tshia kapia. Où tous les hautains et tous les méchants seront comme du chaume. Mu dituku adi muikale benda diambu bonso, bantu babi bonso, nebikale bu mutu ndumba. Le jour qui vient les embrasera. Dituku dilwalwa, nedibabutule diboshe bashila. Donc après le jour de joie, qui est le jour du salut, vient le jour de colère. Mbwena kwamba ne kunyima kwa dituku dia lupandu, didi dikala dituku dia disanka, kulwalwa dituku dia tshiji. Et nous lisons le verset 4. Tubala kanu kinayi. Souvenez-vous de la loi de Moïse, mon serviteur. Nwavuluka mukenji mwamba kudi Moïse, mwena mudimu wanyi. Auquel j'ai prescrit à Horeb pour tout Israël. Yeye unakafundila bwa Isalele mujima ku mukuna wa Horeb. Des préceptes et des ordonnances. Meyi ne mikandu. Verset 5. Kanu kitanu. Voici, je vous enverrai Élie le prophète. Bafunda ne mona, ndi nnutumina Eliya muprofete. Faites attention. Nwenu badi bateleja ne badi babala, dimukayi. Élie le prophète vient avant que le jour du Seigneur arrive. Eliya muprofete undi nnutumina eu, ulwalwa kumpala kwa dituku dia Mukalenga kwenzekadi. Avant ce jour de colère arrive, Élie doit être envoyé. Kumpala kwa dituku dia tshiji edi kwenzekadi, badi ne tshia kutuma Eliya. Et lors de sa première prédication, ne diba diakayishaye bwa musangu wende wa kumpala, le jour où le Saint-Esprit est tombé, dituku diakapweka Nyuma Mwimpe, l'apôtre Pierre fait mention de cela. Mupostolo Petelo udi mwikale wakula utela bwalu ebu. Il dit ceci. Udi wakula mushindu eu. Au verset 22, Actes chapitre 2. Tudi mu Bienzedi chapitre 2, kanu ka 22. Le soleil se changera en ténèbres. Wamba ne diba nedishintuluke dilue midima. Et la lune en sang. Ne ngondo nalue mashi. Avant l'arrivée du jour du Seigneur. Kumpala kwa difika dia dituku dia Mukalenge. Nous avons lu dans Malachie chapitre 4. Twakubala mu Malaki chapitre 4. Avant le jour du Seigneur. Bamba ne kumpala kwa dituku dia Mukalenge. Élie doit venir. Eli udi ne tshia kulua. Et ici on nous dit, apa batwambila ne, avant que le soleil ne s'obscurcisse, kumpala kwa diba kufikulukadi, et que la lune soit changée en sang, ne kumpala kwa ngondo kushintuka kulua mashi, avant l'arrivée du jour du Seigneur. Ne kumpala kwa difika dia dituku dia Mukalenga. De ce jour grand et redoutable. Dituku edi ne dikale dikwatshisha bowa. Si Pierre, dans sa première prédication, bikale Petelo, mu kuyisha kwende kwa kumpala, il a fait mention de Malachie. Wakule utele biakadi biamba mu Malaki. Qu'est-ce qui nous empêcherait dans la dernière prédication Tshidi mwa kutupumbisha ntshinganyi mu diyisha dia dituku dia ndekelu? De faire mention de Malachie. Bwa twetu kubenga kutela bidi bitedi biamba mu Malaki. Et montrer dans le plan du salut. Ne kuleja mu tshifunda tshia lupandu. Qu'en quel temps sommes-nous? Bwa ne tudi mu tshikondo kayi? Nous ne sommes pas au matin du jour de grâce. Katwena mu dinda dia dituku dia ngasa to. Nous sommes au soir du jour de grâce. Tudi ku dilolo dia dituku dia ngasa. Et au soir du jour de grâce, ne ku dilolo dia dituku dia ngasa, un ministère prophétique mudimu wa bwambi wa tshiprofete devrait être envoyé. Udi ne tshia kutumibwa. Et ce ministère devrait utiliser les écritures prophétiques. Mudimu wa bwambi udi ne tshia kukwata mudimu ne mifundu ya tshiprofete. Pour montrer, pour établir. Bwa kumona mwa kuteka, kutenteka. Comment Dieu est en train de confirmer ce qu'il avait déjà annoncé d'avance. Ne kuleja mushindu kayi udi Nzambi wenda ujadika bikavuye mumane kwamba katshia kale. C'est ainsi que le Seigneur Dieu, Kina Mukalenga Nzambi, déjà le 7 mai 1946, mene kwangatshila ku matuku 54 a mu ngondo mwitanu, tshidimu tshia 46. Il a envoyé son ange pour dire à William Branham, Mukalenga kutumaye mwanjelo wende bwa nambile William Branham ne, voici la commission qui t'est donnée. Bwa se, mona ditumibwa dia ku mudimu didi dikupesha wewe. Et il a fait ce que le Seigneur lui a dit de faire. William Branham wakenza tshiakadi Mukalenga mumwambile bwa nenze. Et ce qui nous afflige dans le cœur, Bidi bikale bitupesha dibungama mu moyo mbio bietu. C'est de ceux qui utilisent le nom de Branham. Mbia se, tudi tumona bantu bakwabo bakwata mudimu ne dina dia William Branham. Pour faire de ce nom une personne particulière. Bwa ne bangate dina dia William Branham, dilue biadi dina dikwabo dia pa mushindu mukwabo. Au point qu'ils arrivent à adorer l'homme. Ku mushindu wa ne bakadi bafika too ne ku kukuila muntu. Il y a quelque chose qui ne va pas si la gloire va à l'homme au lieu d'aller à Dieu. Nwamanya ne, diba dikadi butumbi bumbuka kudi Nzambi buye kudi muntu, tshintu kampanda katshiena tshienda bimpe. La seule autorité que nous avons, Mfumu umwepele utudi nende. L'autorité que nous avons, c'est l'autorité de la parole écrite. Bumfumu butudi bapete budi anu bumwepele, bumfumu budi batupeshe ku diyi difunda. Rien ne doit être ajouté, rien ne doit être changé à la parole écrite. Ku diyi dimane kufunda, kabena mwa kusakidila tshintu, ne kabena mwa kushintulula tshintu tshikwabo. Et parmi beaucoup de gens qui citent William Branham, Ne munkatshi mwa bantu babungi badi batela mukana mwabo dina dia William Branham. Ils prennent l'exemple de Apocalypse chapitre 10, verset 7. Badi bangata tshilejelu bidi biamba mu Bwakabulwi chapitre wa 10, ku kanungu ka 7. Mais comment tu peux arriver au chapitre 10 si tu n'as pas lu le chapitre 1er ? Ngambila tumone, muwafika ku chapitre wa 10 wa Bwakabulwibwa munyi, kuyi mwanji kubala bidi bifunda mu chapitre wa kumpala? Déjà le chapitre 1er te dira au verset 3. Ku kanungu kisatu ka Bwakabulwi chapitre wa kumpala, nebanji kukwambila malu ne: Béni soit celui qui lit, qui lit. Badi bafunda bamba ne, muntu wa disanka, wa diakalenga, udi ubala bidi, udi ubala. Et bénis soient ceux qui entendent. Ne ba disanka mbadi bikala bumvwa. Les paroles de la prophétie. Meyi a tshiprofete. Et qui gardent. Ne badi balama. Les choses qui y sont écrites. Badi balama meyi adi mafunda mu meyi a tshiprofete. Encore une fois, car le temps est proche. Bafunda kabidi bamba ne bwalu tshikondo tshiakulwa pabwipi. Et arrivé au verset 13. Patuya mpindieu ku kanungu ka 13. D'Apocalypse chapitre 1. Mu Bwakabulwi chapitre wa kumpala. Au milieu de sept chandeliers d'or. Munkatshi mwa bitekelu bia minda bia ngolo 7. Quelqu'un qui ressemblait à un fils d'homme. Mwakadi muntu kampanda mufwanane ne mwana wa muntu. Vêtu d'une longue robe. Mwikale muvwale muntumpu mule. Et ayant une ceinture d'or sur sa poitrine. Ne mwikale ne mukaba wa ngolo muswika pa tshiadi. La description continue de ce personnage qui marchait au milieu de ces chandeliers d'or. Badi benda babumvwije bamba malu adi mikale atangila muntu eu, ubu mwikale wenda mu bitekelu bia minu bia ngolo mwanda mutekete. Et arrivé au chapitre 2 d'Apocalypse, Patufika mpinyi mu Bwakabulwi chapitre mwibidi. au premier verset, Ku kanungu ka kumpala. Écris à l'ange de l'église d'Éphèse. Badi bafunda bamba ne fundile mwanjelu wa ekeleziya wa ku Efeso. Voici ce que dit celui qui tient les sept étoiles dans sa main droite. Mona tshidibu bamba kudi udi mukwate mitoto mwanda mutekete mu tshianza tshiende tshia balume. Celui qui marche au milieu de ces chandeliers d'or. E udi mwikale wenda mu bitekelu bia minu bia ngolo mwanda mutekete. Et vous irez comme ça jusqu'au chapitre 3 d'Apocalypse. Nenuye nunku benda bamba too ne mu Bwakabulwi chapitre mwisatu. Là, il est montré sept églises qui ont un caractère prophétique. Apa mbaleje ekeleziya mwanda mutekete mikale ne ngikadilu wa tshiprofete. Au début de chaque lettre, on s'adresse à l'ange ou au messager. Ku ntwadijilu kwa mukanda wonso mufundila ekeleziya, malu mbambila mutwadi wa mukenji wa tshikondo. Mais ce qui est dit au messager, c'est pour toute l'église. Tshidi bambila mutwadi wa mukenji wa tshikondo atshi, mbatshambila ekeleziya mujima. Et à la fin de chaque lettre, il est dit Ne ku ndekelu kwa mukanda wonso mufundila ekeleziya badi bamba nunku. que celui qui a les oreilles pour entendre, Bamba ne, e udi ne matshi a kumvwa. qu'il entende ce que l'Esprit dit à l'église. Badi bamwambila ne, ki ateleje tshidi mutwadi wa mukenji wamba to, ateleje tshidi Nyuma mwikale wambila ekeleziya. C'est parce que le messager doit parler par l'Esprit, tu dois connaître, comprendre ce que l'Esprit a dit. Bwalu udi utwala mukenji, udi wakwila ku Nyuma wa Nzambi. Wewe udi uteleja tshia kuteleja tshidi Nyuma wa Nzambi wambila ekeleziya. Et on arrive au chapitre 4 d'Apocalypse. Patufika mpinyi mu Bwakabulwi chapitre mwinayi. Au deuxième verset. Kanungu kibidi. Aussitôt je fus ravi en esprit. Anu popo apu meme kwambwibwa mu nyuma. Et voici, il y avait un trône dans le ciel. Ni mona, kwakadi nkwasa wa bumfumu mu. Et sur ce trône, quelqu'un était assis. Ni pa nkwasa apu, babu basombapu kudi muntu kampanda. Après le chapitre 3, l'église est enlevée. Kunyima kwa chapitre mwisatu wa Bwakabulwi, mu chapitre mwinayi ekeleziya udi mwambwibwa. C'est pourquoi Jean est décrit ici. Bwalu kayi bikayi Yone wamba mwaba eu. On lui dit au premier verset, monte ici. Bakambila Yone kanungu ka kumpala ne wewe Yone banda kunefu. Parce que le temps de l'église est fini. Bwalu bwa tshikondo bwa ekeleziya tshikabu tshijika. Et il voit celui qui est assis sur le trône. Ki kumona wakadi musomba pa nkwasa wa bumfumu. Et arrivé au chapitre 5, Patuyayi mu chapitre mwitanu. celui qui était sur le trône, Wakadi pa nkwasa wa bumfumu. au premier verset, Kanungu ka kumpala. je vis dans la main droite de celui qui était assis sur le trône Meme kumona mu tshianza tshia balume tshia ye wakadi musomba pa nkwasa wa bumfumu. un livre écrit en dedans et en dehors, scellé de sept sceaux. Mukanda mwikala mufunda munda ne pambelu ne mutu bishibikidi mwanda mutekete. Et puis on a posé la question, qui est digne d'ouvrir le livre ? Bobu kwela dikonka ne, udi mukumbane mwa kukangula mukanda eu nganyi? Et d'en ouvrir les sceaux. Ne kulamuna bishimikidi biawu. Au verset 9, Kanungu ka tshitanu. il est donné la réponse. Mbalu kwandamuna. Tu es digne de prendre le livre. Bamba ne wewe, ki udi mukumbane mwa kukangula mukanda. Et d'en ouvrir les sceaux. Ne kulamuna bishimikidi biawu. Mais qui était digne ? Mukumbane nganyi? C'est l'agneau immolé. Wakadi mukumbane mwana wa mukoko mushipa. Et qui a vaincu en tant que lion de la tribu de Juda. Wakadi mutshimune bu ntambue wa tshisamba tshia Yuda. Sa victoire est la garantie de notre victoire. Butshimunyi bwakatshimunabu, ki dishindika dia ne twetu tudi tutshimuna. Et au verset 10 d'Apocalypse 5, Bwakabulwi chapitre wa mwitanu, kanungu ka 10. qui a fait d'eux un royaume. Wewe wakubenza bobo bukalenga. Et des sacrificateurs pour notre Dieu. Ne mubenza kabidi balambudi bwa Nzambi wetu. Et ils régneront sur la terre. Ne bobo aba nebakokeshe pa buloba. Les rachetés régneront sur la terre. Bapikula nebakokeshe pa buloba. Et puis quand il ouvre le livre, Padi ukangula mukanda. c'est ainsi que tout ce qui est contenu dans le livre est révélé. Ki nanku bionso biakadi bisanganyibwa munda mwa mukanda mbiela patoke. Nous sommes au chapitre 6 d'Apocalypse. Tudi mu Bwakabulwi chapitre mwisambombo. J'ai regardé quand l'agneau ouvrit un des sept sceaux. Meme kutangila kanungu ka kumpala, meme kutangila diba diakadi mwana wa mukoko. C'est l'agneau. Kangula tshimue tshia ku bishimikidi mwanda mutekete. C'est l'agneau qui ouvre le livre, qui ouvre les sceaux. Udi ukangula bishimikidi mwana wa mukoko. Verset 3, quand il ouvrit le second sceau. Kanungu kisatu, pakakangula tshishimikidi tshibidi. Et nous continuons ainsi au verset 5. Ne tutungunuka too ne ku kanungu kitanu. Quand il ouvrit le troisième sceau. Pakakangula tshishimikidi tshisatu. Au verset 7, quand il ouvrit le quatrième sceau. Kanungu ka mwanda mutekete, pakakangula tshishimikidi tshinayi. Verset 9, quand il ouvrit le cinquième sceau. Pakakangula Tshitanu, kanunga kamwe ka tshitema. Voyez-vous comment les choses avancent? Nudi bamone mudi malu enda matungunuka. Et arrivé au verset 12, Kanunga dikumi ne kibidi. J'ai regardé quand il ouvrit le sixième sceau. Nakatangila pakakanguna tshishimikiji tshia. Et on nous donne les détails de chaque sceau. Bikale batumvwija bionso biakadi biamba tshishimikiji tshionso. Et maintenant, arrivé au chapitre 7, Patufika mpindieu, tshishimikiji tshia kanunga kamwe, tshitupa tshia 7. On a déjà ouvert six sceaux. Mbamane kukangula bishimikiji bisambombo. Mais il reste le dernier sceau. Kushala tshishimikiji tshia 7 tshia ndekelu. Et avant d'en parler, il y a une parenthèse du chapitre 7. Kumpala kwa kuakula tshishimikiji tshia 7, badi bakangula tuboko mu tshitupa tshia 7 tshia Bwakabuluibua. C'est ainsi que vous entendrez l'homme de Dieu William Branham dire, Ke bwalu kayi nenumvue muena mudimu wa Nzambi William Branham wamba ne, entre le sixième sceau et le septième sceau, wamba ne pankatshi pa tshishimikiji tshia 7 ne tshisambombo, il y a l'appel de 144 000. Munkatshi amu tshidi tshienzeka ndibikila dia bantu 144 000. Parce que le sixième sceau est dans le chapitre 6. Bwalu tshishimikiji tshisambombo tshidi mu Bwakabuluibua chapitre 7. Et le septième sceau est dans Apocalypse chapitre 8. Ne tshishimikiji tshia 8 tshidi mu Bwakabuluibua chapitre 8. Parce que entre 6 et 7, il y a le chiffre 7. Bwalu pankatshi pa 6 et 8. Pankatshi pa tshishimikiji tshisambombo, chapitre mwisambombo, chapitre 8, kudi tshishifeli etshi tshia 7. C'est dans le chapitre 7 qu'il est parlé de l'appel de 144 000 d'entre les 12 tribus d'Israël. Mu chapitre wa 7 ki mudi babikila bantu 144 000, bikale bumbukila mu bisamba 12 bia bana ba Isalele. Non simplement qu'on parle d'eux, on parle aussi de la grande foule qui vient de la grande tribulation. Kabena bakula anu bua bantu 144 000 nkayabu tshianana to. Badi balua kuakula bua misumba minene ya bantu idi mikale yumbukila ku makenga a kanyawu. Et ils lavent leurs robes dans le sang de l'agneau. Ni bobo bikale biabu basukula mayeka abu mu mashi a mwana wa mukoko. Donc même après notre départ dans l'enlèvement, Mbwena kuamba ne, tona se twamana kumana kuya, twamana kuya mu diambuibua. Le sang ne séchera pas sur l'autel de Dieu. Pa tshioshelu tshia Nzambi, mashi kaakukamuka to. Parce que il s'est écrit ici que la grande foule lave leurs robes dans le sang de l'agneau. Bwalu mbafunda mu tshitupa tshia mukanda mbamba ne nansha diambuibua dimana kuenzeka, misumba idi mikale yumbukila ku makenga a kanyawu, idi isukula mayeka ayi mu mashi a mwana wa mukoko. La grâce de Dieu ne finira pas avec notre enlèvement. Ngasa wa Nzambi kakujika ne diambuibua dietu to. Après notre enlèvement, la grâce de Dieu continuera un peu. Kunyima kua diambuibua dietu, ngasa wa Nzambi natungunuka ndambu. Maintenant vient le chapitre 8 d'Apocalypse. Ki Bwakabuluibua chapitre 8 mpindieu yeye ulonda. Premier verset. Ku kanungu ka kumpala. Quand il ouvrit le septième sceau. Diba diakakangula tshishimikiji tshia 7. S'il vous plaît, Bunene basu. Ne vous arrêtez pas au verset 1 d'Apocalypse 8 et faire votre propre philosophie au sujet du septième sceau. Kanuyi kwimanyina ku chapitre wa 8 kanungu ka kumpala tshianana. Nwimanyina anu kanungu ka kumpala, bua nwenu kumona mua kuvudija mamanya enu a mu nkindi yenu to. Pour comprendre le contenu du septième sceau, lisez tous les versets qui concernent le septième sceau. Bua nwenu kumanya bidi biamba mu tshishimikiji tshia 7, balayi bionso bidi bikale bifunda, bidi bikale biakula malu adi mu tshishimikiji tshia 7. C'est le sceau le plus clair de tous les sceaux qui n'a même pas besoin qu'on l'explique. Ki tshishimikiji tshikale tshiumvuika bikole kutamba bishimikiji bikuabu bionso, kamuyi bualu bua ne muntu kampanda alu kumvuija. Tu n'as même pas à expliquer la demi-heure de silence. Nansha badi bamba bua ne kuakenzeka minute 30 a dipuwa atshi, kabuena bualu bua ne wewe umvuija to. Non. To. Laissez la parole telle qu'elle est. Ulekele wewe diyi muadi mudi diamu. Et puis, pour aller vite, parce que notre temps est vraiment parti. Bua tuetu kuya lukasa lukasa, bualu bua diba dietu ndimaluke bikole. Il est dit au verset 2, Ku kanungu kibidi mbafunda nunku. Je vis les sept anges qui se tiennent devant Dieu. Mu Bwakabuluibua chapitre 8, kanungu kibidi, bamba ne, nakamona banjelu 7 badi bikale bimana kumpala kua Nzambi. Et sept shofars leur furent donnés. Ne bafunda bamba ne, mpungi anyi shofar 7 Yakabapeshibwa. Ce qui est écrit ici, trompette, dans le terme hébreu, c'est le shofar. C'est comme les cornes de bélier. Bidi bafunda mwaba eu ne mpungi 8, mu tshibingilu tshia bena Ebelu mbwena kwamba ne shofar, bienza bu mudi bika bintu bifwanane ne nsengu ya bimpanga. Sept anges avec sept shofars. Banjelu 8 bikala ne shofar 8. Et ils vont sonner de leur shofar. Nanku ne shofar yabo 8 ayi, badi batwaisha kuyela anyi kuyididisha. Verset 7. Ku kanungu ka 8. Le premier sonna de son shofar. Mwanjelu wa kumpala kwela kudidisha shofar wende. Le verset 8. Kanungu ka 9. Le second ange sonna de son shofar. Mwanjelu mwibidi kwela shofar wende. Verset 10. Kanungu ka 10. Le troisième ange sonna de son shofar. Mwanjelu mwisatu kwela shofar wende. Verset 12. Kanungu ka 12. Le quatrième sonna de son shofar. Mwanjelu mwinayi kwela shofar wende. N'oubliez pas, ils sont sept à sonner, mais quatre viennent de sonner. Nwa kanuyi kupu bwalu ku moyo bwa ne banjelu badi 8 badi tshia kwela shofar. Banayi mbakadi bela mpungi. Alors l'avertissement vient dans le verset 13. Na kanungu ka 13 kadi kafidi didimwisha. Je regardais, j'entendis un aigle qui volait au milieu du ciel. Meme kutangila, meme kumona nyunyi wa tshiminyi mukwabo wenda ubuka munkatshi mwa diulu. Disant d'une voix forte. Wela lubila lukole wamba ne: Malheur, malheur, malheur aux habitants de la terre. Diakabi, diakabi kudi bantu badi basomba pa buloba. À cause des autres sons des shofars des trois anges qui vont sonner. Anu bwa mingongo ya mpungi isatu ikale bu mwakwela kudi banjelu balwa kwela kabidi. Et dans Apocalypse chapitre 9, Bwakabuluibwa chapitre wa 9. Au verset 1er, Kanungu ka kumpala. Le cinquième ange sonna de son shofar. Mwanjelu mwitanu kwela mpungi wende. J'espère que vous suivez attentivement. Ngela meji ne badi banteleja, badi bandonda ne ntema. Et nous allons au verset 13. Patuya kanungu ka 13. Le sixième ange sonna de son shofar. Mwanjelu mwisambombo kwela mpungi, shofar wende. Six ont sonné. Banjelu 8 bakadi bela mpungi yabo, shofar yabo. Et il en reste un qui doit sonner. Kushala mwanjelu wa ndekelu anyi wa 8 udi ntshia kwela mpungi. C'est pourquoi dans le chapitre 10 maintenant, Ki bwalu kayi mpindieu mu chapitre wa 10. Au verset 7, Ku kanungu ka 8. Il est écrit Mbafunda nunku. Qu'au jour de la voix du septième ange, Mbafunda ne mu matuku a mwanjelu. Quand il sonnerait de son shofar, Mu matuku a mwanjelu wa 8, diba dikale mwa kwela mpungi wende, shofar wende. Le mystère au singulier de Dieu s'accomplirait. Bwalu busokoka bwa Nzambi ku bumwa ne bukumbana. Ici, dans Apocalypse 10, on annonce lorsque le septième ange sonnera de son shofar. Apu mu Bwakabuluibwa chapitre wa 10, badi bamanyisha tshikale mwa kwenzeka, tshikale mwanjelu wa 8 mwa kwela mpungi wende. Il sonne quand? Udi wela mpungi wende diba kayi? Apocalypse 11. Balayi Bwakabuluibwa chapitre 11. Au verset 15. Ku kanungu ka 15. Le septième ange sonna de son shofar. Mwanjelu wa 8 wakadidisha shofar wende. Il y eut dans le ciel de fortes voix qui disaient: Mu diulu mwakwenzeka, mwakumvwika mbila mikole mikale yamba ne: Le royaume du monde est remis à notre Seigneur et à son Christ. Bukalenge bwa pa buloba bwakubupesha Mukalenge Kilisto, Mukalenge wetu ne Kilisto wende. Et il régnera au siècle des siècles. Ne nakokeshe mu nkama ne nkama ya bidimu. Et si nous comprenons que le septième shofar ou la septième trompette Nanku bitumvwa bimpe bwa se shofar wa 8 anyi mpungi wa 8 annonce le début du millénium du règne de Christ. Udi mwikale umanyisha ntwadishilu wa bukalenge bwa bidimu 1000, bukokeshi bwa Kilisto. Qui peut nous séparer de la parole écrite si claire? Udi mwa kutupandula ne diyi dia Nzambi difunda, ditokesha malu too nunku nganyi? Personne ne peut nous séparer de la parole. Kakwena udi mwa kutupandula ne diyi to. Et personne ne peut séparer de la parole de nous. Ne muntu kena mwa kwangata diyi, ye kudipandula netu to. Parce que nos cœurs ont été ramenés à la parole. Bwalu bwa mitshima yetu bakayipingajilula ku diyi. À vous tous qui aimez la vérité. Nwenu bonso bananga bulelela. Comprenez qu'il y a trois groupes de sept anges. Nwamanye bimpe bwa se kudi misumba isatu Ya banjelo mwanda mutekete. Le premier groupe, Musumba wa kumpala. C'est ce que nous avons lu dans Apocalypse 2 et 3. Musumba utwakubala mu Bwakabulwi chapitre mwibidi ne mwisatu. C'est le groupe de sept anges qui sont les sept messagers des sept églises. Musumba wa banjelo mwanda mutekete badi bikale batwadi ba mukenji mwanda mutekete batumine maekeleziya mwanda mutekete. Le deuxième groupe, Musumba mwibidi. Ce sont le groupe de sept anges qui ont les sept shofars. Musumba wa banjelo mwanda mutekete badi bikale ne shofar mwanda mutekete. Qui nous sont décrits dans Apocalypse chapitre 8. Badi batela bakula bwalu bwabu kwangatila mu Bwakabulwi chapitre wa mwanda mukulu. Et le troisième groupe, Ne musumba mwisatu wa banjelo mwanda mutekete. Des sept anges. Wa banjelo mwanda mutekete. C'est le groupe qui nous est décrit dans Apocalypse chapitre 16. Musumba wa banjelo badi bakula bwalu bwabu mu Bwakabulwi chapitre wa 16. C'est le groupe des sept anges qui détiennent les sept coupes de colère de Dieu. Musumba wa banjelo mwanda mutekete badi bikale mu byanza byabu ne mpanza mwanda mutekete ya tshiji tshia Nzambi. Et vous entendrez l'homme de Dieu William Branham dire, I nanku nenumvwe mwena mudimu wa Nzambi William Branham wakula wamba ne, entre la sixième trompette, Pankatshi pa mpungi mwisambombo. C'est-à-dire le sixième shofar. Bwena kwamba ni shofar mwisambombo. Et le septième shofar. Ni shofar wa mwanda mutekete. Parce que le sixième shofar, c'est dans Apocalypse 9. Bwalu bwa shofar mwisambombo, bwalu bwandi budi mu Bwakabulwi chapitre wa tshitema. Et le septième shofar, c'est dans Apocalypse chapitre 11. Ni shofar wa mwanda mutekete, bwalu bwende mwakula mu chapitre wa 11. Entre 9 et 11, Pankatshi pa chapitre wa tshitema ni wa 11, il y a le chapitre 10. Kudi chapitre wa 10. C'est normal que l'homme de Dieu puisse dire, Oui. Biakani bikale biumvwika pa mwena mudimu wa Nzambi mwamba ne, entre la sixième trompette et la septième trompette, l'ange puissant est là. Pankatshi pa mpungi wa mwanda mutekete, mpungi mwisambombo, ni mpungi wa mwanda mutekete, mwanjelo wa bukole udi ufweka. Celui qui est droit de cœur, il comprend toutes choses de la manière claire. Muntu udi mwikale mutshima wende mwikale mololoka, udi umvwa malu onso bitoke. De même que nous avons lu dans Apocalypse chapitre 6 et chapitre 8, Anu mutwakubala mu chapitre mwisambombo, mu chapitre wa mwanda mukulu. Entre le sixième sceau et le septième sceau, il y a l'appel des 144 000. Pankatshi pa tshibi tshisambombo, tshibi tshia mwanda mutekete, pankatshi apa dibikila dia bantu 144 000. Et la description de la grande foule qui vient des nations. Balwa kuleja mwikale musumba munene udi mwikale umbukila mu bukwa bisamba. Et nous aurons dans les prochaines émissions montré comment dans la chronologie, comment les choses vont se passer. Nanku ndongamu yetu ilwale netuleje mwikale mu bulondanganyi, mwikale malu a mwa kwenzeka. Maintenant, quand vous rejetez les ministères établis pour vous enseigner, vous allez vous embrouiller. Kadi pa nukala nubenga mudimu wa bwambi wa bu docteur, muteka bwa kunulongesha, mona bwa tshinyi nubwele mu tshimvundu. Nous disons gloire soit rendue à Dieu. Tudi twamba ne Nzambi angate butumbi. Il nous a donné le cœur de croire les promesses de l'Écriture. Wakutupesha mutshima wa twetu kwitabuja milayi miamba mu mifundu. Non simplement nous croyons Malachie chapitre 4, versets 5 et 6. Twetu katwena bitabuja mu tshianana anu Malaki chapitre 4, kanu ka 5, ka 6 nkayende. Non simplement nous croyons Amos 3, verset 7. Katwena anu bitabuja bidi bia mu Amos chapitre 3, kanu ka 7 nkayadi. Nous croyons aussi ce qui est écrit dans Amos 8, verset 11. Bitabuja kabidi bidi bia mu Amos chapitre wa 10, kanu ka 11. Au temps de la famine, Bitabuja bwa se, mu tshikondo tshia tshiyole tshia nzala, j'enverrai la famine. Mukelenge mwamba ne nentuma nzala. Mais celui qui a envoyé la famine, il a dit, je vous donnerai la nourriture. Kadi ewu wakutuma tshiyole tshia nzala, bu mutulaye ka bwa se nenupeshe tshiakudia. C'est pourquoi dans Matthieu chapitre 24, versets 45 à 47, Bwalu ka Matayi chapitre 24, kanu ka 45 to 48. Quel est ce serviteur fidèle et prudent Mbamba ni mwena mudimu wekayi wamba bini wa lulamatu. que son maître a établi Udi mfumu wende mumuteka. sur les autres domestiques, Pa bena mudimu bakwa. afin de leur donner la nourriture au temps convenable. Yeye abapesha tshiakudia mu tshikondo tshiakane. Heureux ce serviteur Mwena mudimu wa disanka. qui son maître, lors de son retour, Wikala mfumu wende diba dikale mwa kwalukila. le trouvera faisant ainsi. Kumusangane wenda wenza nanku. Si vous acceptez ce ministère-là, Binwikale mwa kwitabuja mudimu wa bwambi ewu. vous prenez part à ce que Dieu fait maintenant. Bwena kwamba ni yenu babwele ku tshidi Nzambi wenza mpindiewu. Ce serviteur-là ne vient pas avec son propre message. Mwena mudimu wawu Kena udisunyina anyi mudipetele wende mudimu wa bwambi to. Moïse était mort. E kena udilwile ne wende mukenji to, Moïse wakafwa. Mais la parole de Dieu Kadi diyi dia Nzambi que Dieu avait donnée à Moïse divwa Nzambi mupeshe Moïse était dans l'arche. diakadi mu musheta. Ce que Josué pouvait faire, Yoshua ne bwa kwenza, c'est de placer l'arche sur l'épaule des sacrificateurs. Kwangata musheta wa tshipungidi kuteka pa dikaya dia balambudi. Et la marche a continué jusqu'à posséder toutes les promesses. Lwendu lwakatungunyuka too ne mwakapeta pe milayi yonso. Ça, c'est oui et amen. Didi dikala eyo ne amen. Il ne pouvait rien changer. Kabumwa kushintulula bwalu. De la même manière, Ewald Frank n'a rien changé au message qui a été donné par Dieu à William Branham. Ewald Frank ki mulwe kushintulula bwalu nansha bumwe ku mukenji uvwa Nzambi mupeshe William Branham to. C'est le même message. Mukenji ngo umwe. Branham est mort en 65. Branham wakafwa mu 65. Mais lui devrait l'amener jusqu'aux confins de la terre. Kadi Ewald Frank udi ne tshia kutwala mukenji too ne ku mfudilu kwa buloba. Et par la grâce de Dieu, Ku ngasa wa Nzambi, nous vous l'amenons jusque dans votre maison, twetu tutwala mukenji too ne mu mbanza ne mu nzubu yenu, dans votre village. too ne mu misoko yenu. Soyez bénis de Dieu, soyez préparés, le retour du Seigneur est imminent. Ikalayi babenesha kudi Nzambi ne balongolola bwalu bwa Mukelenge ukadi pa kwalukila. Qu'est-ce que nous pouvons encore dire ? Maranatha. Yesu ukadi pa kwalukila. Que Dieu vous bénisse tous. Bonso bwenu Nzambi anubeneshe. Au nom de Jésus-Christ. Mu dina dia Yesu Kristo.